niun otro nòmber bou di shelu. Algun kristian tin e konvikshon ku solamente esnan ku tende i respondé positivamente na e evangelio kristian por ta salbá. E hendenan tin biaha nan ta yamá eksklusivistanan ta konsiderá tur religion no kristian komo konstrukshonnan di sernan humano kaí ku ta ekspresá boluntariamente rebelion kontra di Dios. Nan ta kere pa e motibu ei ku no kristiannan ta pafó di e grasia salbador di Hesukristu. Algun kristian ta bai un paso mas aleu dor di sostené ku pafó di nan denominashon spesífiko i struktura doktrinal no tin salbashon hasta ni pa otro kristiannan ku ta deklará di ta kristian. Pa nan e otro denominashonnan ku nan kreensianan diferente a pone nan mes pafó di e kuido di Dios i no tin niun chèns di drenta e Reino di shelu. Por ehèmpel, na 1302, den su bula Papal Unam Sanctam, Papa Bonifacio ocho a deklará ku pa salbashon ta apsolutamente nesesario ku kada kriatura humano ta suheto na e Pontifise Romano. Algun protestant tambe a siña algu similar enkuanto di nan propio denominashonnan. Lesa Echonan kuater 12. I no tin salbashon den ningun otro, pasobra no tin bou di shelu ningun otro nòmber ku a wòrdu duná na hende pa medio di kual nos mester wòrdu salbá. Kiko e ta bisa i ta kon nos mester komprondé e palabranan aki? E palabranan di Skritura akinan ta masha kla, Salbashon ta hañá solamente den Hesukristu i den ningun otro nòmber bou di shelu. E ta importante, sinembargo, pa no buska mas den e palabranan di loke ku nan ta bisa spesífikamente. Imaginá un persona den un edifisio ku ta na kandela. Promé ku e ta kapas pa skapa, e huma ta domin'é i e ta kalèps bai fo'i dje. Un bombero ta hañ'é riba flur, e ta ku'é i his'é i hib'é pafó, kaminda ku e paramedikonan ta tuma over. Nan ta hib'é ku ambulans hospital i despues di un par di ora e ta bin bei. E punto ta ku e persona aki ku nan a skapa su bida no tin niun idea ta ken a salb'é. Di e mesun manera, kualke hende ku ta salbá, sea promé ku Hesus a bin den karni òf despues, lo ta salbá solamente dor di Hesus, sea ku e persona a tende di su nòmber òf nò, òf ku e a tende di e plan di salbashon. Entre e paganonan tin esnan ku ta adorá Dios Ignorantemente, esnan ku no a haña e lus for di ningun instrument humano, tòg nan lo no peresé. Ounke ignorante di e lei skirbí di Dios, nan a tende su bos papiando ku nan den naturalesa i a hasi e kosnan ku e lei ta rekerí. Nan obranan ta evidensia ku e spiritu santu a toka nan kurason i nan ta wòrdu rekonosé komo yunan di Dios.